Украине дахана хьадахка Дала мукъалахь. ТӀаккха вай иштта цхьаьна кхетта йиша, ваша ду вай шича кӀантана зуда ялочахь. ТӀаккха цунна зуда хир ю, вайна нус хир ю. ТӀаккха марде марнан йоӀ хир ю. Цхьа гӀора дахар дӀахьур ду вай Дала мукъалахь доккхачу дуьненахь. Сов гергара нах гергарлонаш сов дийр ду, захалш шорта хир бу. ТӀаккха вай церан накъостий хир ду. Иштта хьелаш ду-кх, ладогӀалаш ларри. Вай дуй хьуна нус йоссор йолчу хаза тховна кӀел вай о метте схьагуллуш ду. Аха. Иштта хьелаш ду Даймахкахь. Вай нускал доссочу хӀусамехь ду, Раяна цӀе ю. ХӀара кӀентий хьагуллуш бу. Ассаламу Ӏалайкум. Дала тӀаьхье беркате йойла. Хьалдаьккхал дегӀ волал хьайна. Иштта хьагуллуш ду-кх вай, гулам бу-кх вай. ТӀаккха цхьаьнакхетарш ду-кх вай, дуй даг маре? Хьайна. ТӀаккха хӀун Ӏалашо ю вай тахана? ХӀай-хӀай. ТӀаккха хьалдаьккхал даламаш вай дӀа чу доьлху, вай салам-маршалла хӀоьттуш. Дуьлал. Ай, баракат. ХӀорш бу шо метте хьадуьллу. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Салам ду, маршалла ду. Цхьаьна детталарш, цхьаьна кхетарш ду-кх вай тахана Дала мукъалахь. ГӀора тхов кӀелахь догӀули маьлхазне вай цӀен тӀе а йоссийна. ХӀара Сайдбек Мадинай даьӀал дукха деза бохуш, дӀахьур ду-кх вай. ТӀаьхьенаш Дала беркате йойла. Дала гӀоза могуш-маьрша дуьнен чохь дахар хуьлу церан. Вай накъостий ду-кх вай, йиш-ваша ду-кх. Кхин дуй тӀетоха дӀадаккхал ма Ӏийса. Уьзза ду-кх вай дегнашкахь хьаденарг. Аллаху акбар. Вай, тхан тӀаьхье ма ю дуй хьуна, аша тхано тхан дерзо деза дуй хьуна, масте воне дикане дӀакхехьа деза. ТӀаккха вай веше хӀун эр ду вай, муха эр ду вай, алал? Да, тӀаьхье беркате йойла, да, барт цхьа болу. Амин. Вай нус мичара ю цӀера, мичара схьаялош ю? Вай долчара ю, ну, Ӏаш Аргунехь. Аргунехь Ӏаш бехаш бу. Дика ду делахь, вай баккха уьзза дуй хьуна, тӀаьхьенаш Дала беркате йойла, Дала гӀоза бехийла уьш. Вай дуй Ӏаш? Бертахь дуй вай гӀуллакх? Аллаху акбар. Аха, аша ладогӀа, вай дуьйцур ду, Дала мукъалахь, вай хӀинца гӀап чохь долуш ду, хӀа вай кечдина той ду. ТӀаккха шортта хаза дуй хьуна даарш ду охьадехкина. ХӀинца а ду хьуна. ХӀа? ХӀара массарна а евзаш ю вай, каллаьккха оьшуш яц, дийца оьшуш дац. ТӀаккха дуй хьуна деца. Иштта нах схьабаьхкина бу. Ассаламу Ӏалайкум. Дала мукъалахь, и Сайдбек Мадинай даьӀал дукха деза бохуш той дуур ду вай. ТӀаьхьенаш кхел Дала беркате йойла. ГӀора де дӀахьур ду-кх вай тӀаккха. ЛадуьйгӀийла ю-кх вай. Аллаху акбар. ХӀинца хӀара палс куз вайна охьатесна бу. Вай дахар маьрша ду, вай дуй хьуна. ХӀо Раяни олуш йолчу хазачу хӀусаме чу хьавоьлла. Иштта хаза цхьа гӀора той дӀахьур ду. Аха. Шортта зудабераш схьагулделла. ОлхазаршӀ ду шортта декаш. МашаАллахӀ. Шортта олхазаршӀ ду хьадаьхкина. Юхара агӀо Дала мукъалахь иштта. Де дика дойла, ирс долуш хила шу. ДӀахьур ду-кх вай де Дала мукъалахь. Аха. Сурт даккхийра те шу? Ай-ай. ТӀаккха иштта хьелаш ду. Джарадат, де дика дойла. Марша хила хьо, могуш хила. Алахь кегийча цхьа ши дош довха, алахь, вай стен хӀун Ӏалашо ю, муха вовшах детталуш ду, стен вовшах детталуш ду? Алал, алал. Амин. Цхьацца болчарна лазар кхетийла. Амин, амин. Продолжение, продолжение следует боху, бо оьрсийн матте даьккхича. Дала мукъалахь. Дала тӀаьхье беркате йойла белхан дуьйхьа. Марша могуш хила дерриш. ХӀорш вай йиш-ваша ду шадерг а, тӀаккха тхо тхайна эвхьаза ду, тхайна дистхиларца а, вовшах долу мерах кхетарца а, шу кхето боху. ХӀорш шаберш вай йишин, вешин, шичин бераш ду. ТӀаккха хӀинца вай хӀокху беркате дийнахь, хӀокху хазачу тхов кӀелахь, маьлхачу дуьненахь, тойнехь ду. ТӀаккха хаза Ӏалашо ю вай тахана араяьккхинарг, вай кхиъна ваьлла волчу къонахчунна хаза нус ялош, иштта дуй хьуна хазачу тойнехь де дӀахьур ду вай. ТӀаккха оцу Сайдбекан а, Мадинан а, доьзалехь кхиъна волчу оцу кӀантана а, и дӀогара схьаялош йолчу вай несна а, Вай тахана нус ю-кх и тахана хӀинца. ТӀаккха хӀун эр ду, хӀун боху вай дегнаш, хӀун боху, тоххур шуьга а хӀун олура баккхийчаш, алал цхьа ши дош. Везачу Дала декъала бойла уьш, везан Дела, барт цхьаъ бойла церан, везан Дела. Ирсе дахар бойла царна, везан Дела. ХӀара тӀом дӀа а баьлла, вайна паргӀато йолуш, везан Дела, воккха Дела, веана доьзалхо хилла, везан Дела. Амин. Воккха Дела. Лулахойн нус ма хилла, цуьран нус хилла, везан Дела. Хай, хай. Воккха Дела. Иштта ду-кх сан ала пайхамар. Со цуьнан мерийша ю, Мадина мерийша ю, Саддиев йиша ю со. Иштта ду. Дела реза хила шуна, тӀаккха тӀетола ахьа цхьа ши дош алий. Дала декъала бойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, исима беттахь шена хила. Амин. Дала диканиг бойла цунна, Дала дика мел дика хила царна. Дала мукъалахь, тӀаккха вайн тӀейогӀуш ерг вай нус хилла ца Ӏаш, хӀинца вай йоӀ хир ю. Дала мукъалахь, вай дона вайца. Ая? Амин. Амин, амин. Иштта хаза дой хьуна. ТӀаккха вай Дала мукъалахь цхьаьна гӀора дахар охьадуьллур ду, керла кхерч кхуллур бу-кх вай Дала мукъалахь. Вай церан гӀончаш ду-кх, вай йиша-ваша ду-кх, вайх дагабовлахь, вай вониг хьоьхур дац дуй церан. Вайна ма дайна дуккха а хӀуманаш. Дера дайна. Делахь шайн дистхуьлуш паргӀат Ӏе, дӀахьур ду вай де, жим-жим дистхуьлуш. Аллаху акбар. Зайнапи, де дика дойла. ТӀаккха вай ма хаъара, вай керла ма даьккхара цхьаьнакхетарш ду, Ӏалашо вай керта нус ялаяр ду. И маьлха зӀаьнарш хӀинца схьакхачаза ду, тӀаьхьа бахана дина дой кегий нах бу, уьш схьакхетар бу вайх, лап аьллар чоь къага а йина, вай гӀора той дӀахьур ду. Вай дегнаш хӀун баха, хӀун олура тоххура? Оцу веза хилла волчу Дала барт цхьаъ бойла хӀокхеран, муьлхха доьзалхо хилла хӀокхарна, везан Дела. Дала цкъа а цкъа вон ма гойла хӀокхарна, массо а хенахь иштта диканна латтадойла вай. Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин. Хаза элира ахь, Дела реза хила хьуна. Дала мукъалахь вай дегнаш теш ду-кх тӀаккха. ТӀетола учительница ахьа цхьа ши дош. Дала барт цхьаъ бойла. Амин. Амин. Дика ду, духу а дӀахьур ду вай хӀара де. Деха ду, той шорта ду, дийцарш алсам ду, вай лап-липпанеца дуй хьуна, ваъал ду кхоьца бохуш, Сайдбек Мадинай дуур ду. Реза ду-кх вай? Ӏеша. Аха. ТӀаккха. Муьлха ву вайна тӀетухуш? Алал ахь, Веданхо, дӀадаккхал и куьг. ХӀун боху хьан дег, вай, Ӏа дӀаялал, Ӏа тӀел, а? Дагмар, хьо йистхилал, алал духа. Амин. ТӀаккха, алал. Массо а нанна а лаьа, дӀайоьдучул йоӀ. ТӀаккха, Малкан шен дахарехь, гӀоза могуш-маьрша дахарехь кхиа. ТӀаккха Дала шайн кхиамашкахь кхиа бойла уьш. ТӀаккха Дала дукха баха бойла. Дика ду шу, паргӀат дуьту вай. Ахьа хӀун боху? Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Цул доцу а долуш, беркате а долуш, аьлла дош дац. ХӀун ду кхузахь? ТӀаккха беш кечамаш бу. Кхоладеллачу дуьненахь вай Дала мукъалахь, вай нус, вай керта ма яьлла, зӀаьнарийн малх хьакъ хир къегар ду хьуна, Дала мукъалахь. Хьай дукха даха шу, олхазарш, дадай. Аха. Малайка, ларош юй? Дукха бахийлаш везан Дела. Дала тӀаьхье беркате йойла, дӀахьур ду вай де. Дала мукъалахь. Аха. ХӀара воккха стаг ву дӀахьийза сагатдеш, ахь са ма гатдехьа, дог дуткъа а ма дехьа, ша Дала нисдинчохь дӀанисдур ду Дала мукъалахь. Вай дегнаш теш тохана, Аллаху акбар. Хьо марша йогӀийла, йист хьажал. Амин, амин. Шу марша догӀийла. ТӀаккха. Иштта хьелаш ду. ТӀаккха деца, хьуна деца. Шу хӀара гӀап лардеш хӀиттийна ду. Шу я лардийр долуш, дӀахоьцур долуш хӀара гӀап. Хьан дуьхьа долу цхьа гӀулч. Дийцал, дийцал, хьал де могуш паргӀат дийцал шайга, марша догӀийла шу. А, хьан дуьллу, хьан дуьллу берш, хьан дуьллу шадерш вай цхьаъ ду шуна. Хьан дуьллу, хьан йолу, хьан йолу, хьан делла дукха яхала, хьан йолу, хьан йолу кхузий. МашаАллахӀ. А? ТӀаккха. ХӀинца хьан йолу, хьан йолу, мер кхета. Кхин дуй хӀумма а вайгахь? Вай хӀинца вай Ӏалашо евза, вай вовшахкхеттарш, вайна хууш ду. ХӀун эр ду, хӀун боху дегнаш? Дела да, шичийн хӀинца. Дала барт цхьаъ бойла. Хай, хай. Везан Дела. Хай. Дала уьш реза болуш нус нисйойла. Амин, амин. Шадерг дика хир ду Дала мукъалахь, дика хир ду Дала мукъалахь. Хаза гӀоза могуш-маьрша бехийлаш. Делахь. Дика ду, дистхила, дистхила шадерш вовшах. Хай, машаАллахӀ. Аха, хӀинца вай насан тӀехь баха. ТӀаккха вовшах бетталуш бу, тӀаккха дӀахӀиттийна дина. ТӀаккха тоба а ю, бере ду. КӀентий хьешех схьагуллуш бу. ТӀаккха тоба а готам луш бу. ГӀора де дӀахьур ду, Дала мукъалахь. ТӀаккха марша догӀийла. Берриш. ТӀаккха хӀун боху дегнаш, хӀун боху дийцал? Ва Ӏалайкум салам. ТӀетола цхьа ши дош. Дайтал вайн цхьа беркате. Богдан, алал ахь. Корматаллаш. Амин. Доьзал кхиабойла-кх церан, везан Дела. Уггар коьрта оьша хьал ду. Салам Ӏалайкум. ТӀаккха беркате хила вай цхьаьна детталарш. ТӀаккха шу дерриш марша догӀийла. Сайд-Хьасан, Дала дукха баха бойла уьш. ТӀаьхьенаш Дала беркате йойла. Тахана кхоьллина хӀара дуьне вай дуй хьуна, хӀинца дӀадахана и маьлхазний схьаяьллина къагор ду хьуна, Дала мукъалахь. Дала мукъалахь. Малх гучубер бу хьуна, зӀаьнарш гучуевр ю хьуна. ТӀаккха хӀун эр ду боху вай, хӀун боху, Хьажи? Хьо марша вогӀийла. Ала цхьа ши дош, ала. Амин. Массарна а хуьлу вайна. Дала гӀоза баха бойла уьш. Иштта хьелаш ду-кх, дӀахьур ду вай хӀара де. ХӀан-хӀа, хӀинца хӀора хӀокху маршалла хилла, хӀокхара а эр ду, массара а эр ду. Хьан велла хӀокхара баьхна, баьхна. Алал цхьа ши дош. Дала мукъалахь. Амин. Вай гулделларг цхьаьнакхетарш мичахь ду вай? Мича махкахь ду вай? Нохчийчохь ду, гӀалахь ду. Соьлжа-ГӀалахь. ТӀаккха хӀара вай хӀусам цӀе муха ю? Раян олуш йолчу йоккхачу хӀусамехь. Иштта диллина де дара-кх вай тахана? Дера дара. Дала мукъалахь, тӀаккха хӀинца хӀара дин бу вай дӀахӀоттийна, тӀаккха дин дой хӀара кегий берийн тӀе а ховшийна, вай нус схьаялор ю вай? Дала мукъалахь. ГӀорта вай дӀахьур ду вай. Дала мукъалахь. Дала аьтто бойла. Амин. Балхана. КӀентий, дош. Алал. Беркат дош еана хила вай нус. О, молодец, дукха вахийла. И боху вай дегнаш, и ма бах. И ала даьхкина гулделла ду, эхь хеташ хӀума дац, дукха дахийла. Дала дукха баха бойла уьш. МашаАллахӀ. Иштта хьелаш ду-кх. ТӀаккха Дала юьхьӀаьржонах, тешнабехках лардойла вай. Зенах, зуламах а. Иштта ду Соьлжа-ГӀалахь болу хенан-хӀоттам, иштта эбелла а бу, айлуш, таьӀаш, хенан-хӀоттам бу. Ша дерг нислур ду Дала мукъалахь. Ша дерг дӀаталур ду. Иштта ду хьуна шира гӀалин гӀаланашкахь, тӀаккха керла гӀаланаш юьйхуш. Иштта ду хьуна, цуьнан ду хьуна. ТӀаккха уьйтӀаме а майдан тӀехь, гӀортой дӀа а хьуш, тхан дӀахьур ю вай Дала мукъалахь. Аша ладогӀа, сема-Ӏалам ду хӀара, живая природа олу. Адам сема ду, Ӏалам сема ду. Иштта схьагуллуш бу массо а тайпа ду хьуна. ТӀаккха йиш верг, ваша верг, бер дерг а ду хьуна. ТӀаккха вай ладегӀийла а ю, вай са а гатто, балхана бакъдолуш. Иштта хьал ду. ТӀаккха хӀокху тӀехь ду хьуна хетаргахь хьаялор йолуш ю вай нус. КӀентий даккхий къовла а белла, гӀарчӀ аьлла хаза ду хьуна ладоьгӀуш Ӏаш бу. ХӀинца доккха бисмилла долуш, багахь, дагахь Деле а волуш, Делан неӀмат тӀехьийша долуш, арадаьккхинарг беркат а долуш, ирсе дахар а долуш, тӀаккха хьолехь хьал долуш, иштта ду хьуна, Дала мукъалахь, кӀентий боьлхуш бу Аргуни гӀала, цу Устрада олу вай цунах. Устрада эвла. Ассалам. Хьо марша вогӀийла. Ала, тӀетоха, дӀадаккха, кхин хӀума дуй? Кхин хӀума дац. ТӀаккха хӀун ду, шу кӀоштехь могуш гарий? Амин. Амин. ТӀаккха и тхан ненаш юй? Мичахь хӀо меттахь суна ца йина кхин иза? Дика ду, хӀара шина дӀабоьлхуш дим лар яьккхина, тӀе вогӀун со. Аха. КӀентий, ледара ма хилалаш. Эша а ма эшалаш. Давай, никъ Дала табойла, марша гӀойла, марша гӀойла. ХӀай, хӀай, гайтал шен суьрташ. ХӀай, молодцы, ребята. Амин, дукха дахийла шу. Дала аьтто бойла, ледара ма хила, Дала юьхьӀаьржонах лардойла. Дала аьтто бойла. Иштта хьелаш ду-кх, тӀаккха вайшимма ладуьйгӀур ду, дуй, дӀа а хӀоьттина, лаппал хьабахкалц, Дала мукъалахь. Так. Ой. ХьалагӀатта, вай уже хьакхаьчча. О, наб детта Ӏаш ву-кх. Чоь даккха де волу. МашаАллахӀ. Аха. Аха. Сагатдеш лелаш хӀара. Нес марда ву кхузахь, дӀахьийза, схьахьийза, шен чохь вахана таппаьлла холхаза куй бен ца Ӏаш. Делахь хӀунда и доьзалш бу кегий болун дела. ХӀа, суьлхьанаш кара а эцна. ТӀаккха ла ца доьхуш гуттар а глаз да глаз, глаз да алмаз бохуш Ӏа веза кегийчу тӀехь. Сема хила веза, хӀара ша Ӏалам ма ду, сема Ӏалам. Оьрсийн живая природа олу кхунах. И баккха ас дитта Ӏалам хаза дина. ТӀаккха хаза хӀусамаш ю, дӀахьур ду-кх вай тӀаккха Дала мукъ лахь. Дукха вахийла. Иштта хьелаш ду, аша ладогӀа, вай дуьйцур ду. ХӀусамашка чоьхьа довла вай гӀап доьллуш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ла хьавла ва ла къуввата илла биллах. Иштта вай ду, личной персоной. Собственной, олий. А? Ага. Иштта хьелаш ду. ТӀаккха кечбина. Кхача бу кечбина дой хьуна. ТӀаккха хаза нускална дӀахӀотта. ТӀаккха совгӀате, куьце. ТӀаккха майда а ю. Иштта хаза даарш ду шортта ваха дехкина. Аллаху акбар. Хьелаш ду-кх. Цхьа дуй хьуна, цхьа гӀант, гӀаьтта дӀалаца деза вай. Амин, марша могуш. ТӀаккха вайн тайначе, хаза вайн леъче вахьовза деза. Аха. ТӀаккха. اللهم صل على محمد. ХӀара цхьаъ йоцург. ХӀара кера йогӀуш яц со. ТӀаккха вай го тамлуш бу. Шу дерриш марша догӀийла. Вайна, вай ма-хаъара, цхьана Ӏалашонца, цхьа хаза беркате Ӏалашонца арадевлла схьадаьхкина оха хазачу тхов кӀел. ТӀаккха дерг хьал девза вайна. ХӀун боху вай дегнаш, хӀун эр дара алий, вистхила? И хьажий вистхилийтина аса, тӀаккха вистхила. Алал ахь, хаза эр ду, говза эр ду. Алал цхьа дош алий. Цхьа дош алар дац. Ирсе дахар хилла церан, кхо дош аьлча. Тоам бу. А? Доццо а долуш, чулацам боккха а болуш нисделла хьуна иза. ХӀаъ, алал даккхал аша, цхьа ши-кхо дош дала, алал. Амин. Цу бахьана, цу гергарлонца иштта даьхкина ду-кх вай Дала мукъ лахь. ТӀаккха и хьабогӀуш болу и доьзалш могуш-маьрша схьакхача бойла. ТӀаккха Дала мукъ лахь и Мадинай, Сайдбеккар дона даьлла дукха деза бохуш, той дуур ду вай. И баккха ас дона. Амин. Амин. Дела реза хуьлда. ТӀаккха хӀинца хаза бисмилла даьккхи, дӀадоладе той. ДуьйгӀна, дагамара, тоха цхьа дош хьайоьллу кхузий хаза гучуялал. Хьан йиша-ваша ма ду, нехан хийранах кхузахь бац, ладугӀуш берш вайнаш хир бу. ХӀун боху вай дегнаш тахана, вай цхьаьнакхетарш ву, хӀун боху хӀара хаза? ХӀай-хӀай. Дера ду. Амин. Амин. Иштта беркате чохь Дала доьзалш кхиабойла. Дала мукъалахь вай кертахь, вай цӀен тӀехь тойне хьийзар ду вай. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Дош делла ма ду. Ас бах, хелхар бал дуй, цӀа баьккхина бац цу дийнахь. Да, вай теш ду хьуна оцу белхан. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Всё, иза дӀаяздина ду хьуна. Шеко йоцуш. Дукха дахийла шу, Дела реза хила шуна массарна. Марша могуш хила, ва алейкум салам. ТӀетоха хӀун ду алахь вайн дугӀун? ТӀетоха, ахьа аьллачун тӀетоха хӀума карор дац, Дала тӀаьхье беркате. Ай, ай. Дала муьтӀахь бойла уьш вовшийн. Амин, амин. ХӀара гергарло кхолладеллачарна иман, беркат сов долуш. Шадерг диканиг хилла. Амин. Хьовсал ала хӀума дац? ХӀан, Израил, дика эли, Дела реза хила. ХӀинца тхо чоьхьа а валий, цхьа хаза вадилина той ду, ваьлла дукха веза бохуш ву ур ву. Ненаш, хьо марша йогӀийла. Хьан доьзалш марша богӀийла. ТӀаккха вай дуьйгӀун духа цхьаьна детталарш ду, хаза тхов кӀелахь. Беркате маьлха зӀаьнарш хьадало тӀаьхьа бахана дина дой бере ду. Лап аьлла хӀара хӀусам вай серла а яьккхина, къага а йина дӀахьур ду. Хьо хӀун дахьаш еана, хӀун ала ялло алал цхьа ши дош. Веза хила волчу Дала шадерг беркатехь йогӀийла вай. Ай, ай. И хьажа хӀоттабен денца ца йоьдуш. Ай, ай. Амин, амин. Уьзза бахха ненаш дуьйгӀун. Хьан дицал тӀаккха хӀинца хьан алал? Ай, ай. Нисса къамел дона. Вай ког тоьлча Ӏин дер дона, Ӏин даьлча хи дер дона, цу чу зока а вахча, и хи а молуш, вай той дӀахьур дона, Дала мукъалахь. Аллаху акбар. О, иштта хьелаш ду. Машалла. Хаза дуьйгӀун, хаза ду, хаза дерг. Баракат. Малат, когаш тӀехь малат, вахь ховш дерриш, цхьаццана вахь ховш, вахь ховш. Хаза-хаза йолчче, мерз-мерз йолчче вахь ховшал дерриш. Так, Сайд Хьасан, вахь. Де дика дойла. Марша могуш хила. ТӀаккха цхьаьнакхетар Ӏалашо вайна евза, вай арадаьккхина долу хьелаш девза. ХӀун эр ду вай окху кегийчу, муха валар тохур баккхийча? Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала декъала бойла уьш. Дала иман тӀехь буьйсанна кхиайла. Дала гуттара а диканна хӀара тойина Дала латта бойла бусулба нах. Амин. Дела реза хуьлда. Аьлча тӀетоха дукха хӀума дац аьлла, Дала тӀаьхье беркате йойла. Дала барт цхьаъ бойла. Амин. И ала, и баха а гулуш ду-кх вай, доӀа ма дай, Деле доьхуш ма дай, Дала тӀаьхье беркате йойла бохург доккха доӀа ма ду иза. Дика ду делахь, вай хаза бисмилла а даьккхина кхача буур бу, той дуур ду вай. Схьаэца делахь. Аллаху акбар. Иштта хьелаш ду, Ӏаш ду. Хьо сагатдеш хир ву балхана. Сагатдан дезаш меттиг. Сагатдан меттиг бу-кх хьуна дайна. Дала мукъалахь, хӀинца дӀадоьрзур ду, чудоьрзур ду вай. Вай ниӀмат эцна, Дала мукъалахь. Аллаху акбар. Эр ма ду цхьа ши дош. Алал тӀетохал. Вай Дала ма той хьур ду-кх тӀаккха. Ахь хӀун дерг совгӀат деана хьан алал? Хьаений, хьажал. Дала марзо йойла вай марзо. Дала чӀагӀ йойла вай марзо. ТӀаьхье Дала беркате йойла. Хьан йо, цхьа бакъ похӀма долуш волу поэт олу-кх вай, цхьа похӀма долуш. И санна иштта, корта кӀел куьг диллина, дӀогара хьахьаьжча хаза гина тӀевеана со. Ахь хаза эр дуйла хаьа суна. Иштта хьан кӀорга ойла а е. Муха ца хаьа? А? Хаьа, хаьа, хаьа цо. ХӀа, гӀар яла ца лууш, вай гӀар йоккхур ма яц дуьйхьун, Джалат, алал цхьа ши дош, ала. Дала барт цхьаъ бойла хӀокху Дала беркате дезалхо хилла царна Ӏуьйсу. Амин. Вовшийн дезар войла царна, дашар войла царна, ирс аьлла. Аллаху акбар. Ма хаза элан, Дела реза хилла хьуна. Иштта хьелаш ду-кх. А? А? Вай юуш Ӏаш ду, юур йолуш ду Дала мукъалахь. Сайн Ӏа тӀе паргӀат. Евза дера, муха ца евза, тхо ист ма хилла. ТӀаккха стогахь ду тхан той охьадиллина. Дика ду шен паргӀат хилла шу, хаза Ӏе, хаза Ӏе, хаза Ӏе. Алайна, хьо мичахь соцуш? Шу марша догӀийла. ТӀаккха хӀинца вай дегнаш хӀун деана, хӀун дег совгӀат деана вайна? Ала, хӀун ду вайна, алал? ТӀетохал хьан, Элина, алал? А? ТӀаккха хӀун эр ду кегийчу, муха эр ду? Ай, ай. Амин, амин. Иштта боху вай, боху? Дукха дахийла шу. Делахь цхьана дӀатарло, ваховшал. Вай хьалхара тӀаьхьара ма-дийццара, вай хӀинца декъа догӀу тойла. ТӀаккха кӀеззиг дуй хьуна, кхача а хетта, хӀокху кегийчу нахаца иштта хаза ирс эцна, вай Дала мукъ лахь гӀора де дӀахьур ду, дийцарш дукха ду, ладийгӀарш шорта ду. ТӀаккха Ӏаламат Ӏалам хаза ду. Доккха беркат ниӀмат ду хӀара. Аллаху акбар. Маго суна хӀокху хьажал йоӀ, хӀокху нахана хаза токха чай да, мегаш ду, цхьа горячий, как говорится. ХӀорш хьалхара нах чӀогӀа чай молуш бу хьуна хӀорш. ХӀорш баш жижиг тӀера а бан. ХӀа. Ӏаш дуй вай? Дала декъал бойла, Дала дукха ваха бойла. ТӀаккха вай еанарг шайга сагӀа а йойла, хьанал а йойла. Хьажи, хӀун боху ала, аша динахь болчу наха а муха олура иштта, хӀо балхана цхьа ши дош Ӏа говза эр дарий хууш боху аса. Безал вовшахкхетар Ӏелам нах дийцарехь Далла тӀамар чохь безам бу. ХӀун Дала ца дийцар вовшах, безал вовшах гӀолар ду. Вовшахдахар Дала дойла вай. Амин. Вокхера вовшахкхетар Дала тӀаьхьа беркате хилийта. Амин. Амин. Йохуш дезалхо вай муьтӀахь хилийта. Амин. Иманехь, ризкъехь, беркатехь, беркатехь Дала диканехь са бохуш хилийта. Ай. Хьажи, Дела реза хила хьуна, хаза а элира ахь, метта а элира ахь. ТӀаккха хьаэцал чай малал. Аллаху акбар. Хьаэца. Иштта хьелаш ду. Хаза дуй хьуна. Кхача бууш хьийзаш ду. Бакар, хьо схьавена. Салам алейкум. Ва алейкум. Дала дукха баха бойла ваша. Амин. Ва хьовжал цӀа хӀума кхаллал, тӀаьхьа дистхир ду вай Дала мукъ лахь. Вай гӀора де дӀахьуш ду. Цхьаьнакхетарш, вай кхуьнан Ӏалашо вайна евза. ТӀаккха делахь карладаьккхар хӀума а дац, гергарло а довзуьйтуш. ХӀокху кегийчашка хӀун эр ду, хӀун деана дега совгӀат хьадийцал, дега совгӀаташ вай. Дала аьтто бойла, Дала барт цхьаъ бойла. Дала муьтӀахь доьзалхо а хилла. Тоьам бу. ТӀаккха, Хьава. ТӀаккха вай хӀара хӀинца вайна кхо вай текха тӀехь берш бовза а бовзуьйтуш, хьайна бевзарш, хӀара, хӀара ала, гергарло а довзуьйтуш. Дан ладугӀуш болчарна хуур ма дац вайна довзарх. Иштта вай орца далар кхуьнан вай дахкар бахьана Ӏалашо юьйцуш ала цхьа ши дош. Ай-ай. Ай-ай. Хьажал. ХӀа, хьажал. ТӀаккха Сайдбек, Мадинай муха гергарло ду вайшинна алал, Хьава? Нийса, боху ма дац. ХӀа, хьажал. Иштта ду-кх вай гергарлонаш, хӀинца вай доьзалшка, вай хӀусаме цӀен тӀе йогӀуш, ялош, оцу Аргонера вай нус ю. Дала мукъ лахь, иштта вай дегнаш теш ду, тӀаккха дӀайолчу хенчохь гӀоза могуш бехар хилар. Дала мукъ лахь, Дала тӀаьхьенаш сайра беркате йойла аша малар. Шу паргӀат дуьтур ду, турпала ду хӀума тӀетоха. Дала латта бойла хьан ненахой. Са а бу хьуна уьш ненахой. Дера бу. Ас лерам бо хьуна, ахь бехьа боккха лерам хера. И баккха са а ву лерах, делахь иштта а ву тхо шен, цхьана цӀийнан а ву тхо шен, делахь дуй хьуна, хӀа? Ца хаьа, жимма ву. Дара, дара, петӀамат яц тхой нана тӀаккха, дуккха а хаа ю. Цо лелор дара, цунна лело хаьара. Иштта хаза гӀоза Ӏойла шу, могуш Ӏойла шу. Ӏешийна делахь, вай юха дистхир ду, Аллаху акбар. Шу алсам юуш далахь даха а лаьа суна. Кхаллаш яа шу дон, гӀоза яа йолуш массара а. Иштта хӀун кхоллуш белахь, делахь кхерах сайн самукъадаьлла, сайн сакъелло дела хьийза со дуй хьуна. Аллаху акбар. Хьеший тӀе боху, хьеший тӀе лоцу. Марша вогӀийла, марша вогӀийла. Тхо дистхуьлуш Ӏаш дара, цхьа ши дош даийта беркате вайна. Амин. Амин. Дела реза хила хьуна. Дела реза хила. Иштта хьелаш ду Даймахкахь, Соьлжа-ГӀалахь. ТӀаккха иштта тхан вовшах дуй хьуна дистхуьлуш Ӏаш ду. Делан ятам иштта бу. Аха. День рождения даздина. Даздина, даздина, даздина. Кермесе яздина. Ана Жабраил али. Жабраил ша шиъ даьлча ведущий. Хьуьнетан планёрка ю шен. Аха. Рузба цига. Жабраил ладугӀуш Сайд-Хьасана деш юкъадалахь, салам-маршалла хилла. ХӀара вай вежарий бовзийта, аш муьлш бу, муха, хӀун гергарло ду вайн юккъахь. Тхо Оренбургехь дуьйна девзина ду, и цхьацца агӀонаш, лицкъанаш са вовшахтоьхна. Девзинара Ӏабдул-Малик ву, Жамла ву, Пермяков Хьаьжи, кхин тӀе бахка беш, накъостий бу, Садбек цхьаьна. Оьшуш, лелла, цул тӀаьхьа иштта вовшийн диканна вонна дӀалаьтташ. Дала сий дойла кхеран. Амин. Дела реза хуьлда, тӀаккха гергарло чӀагӀдеш, хаздеш, тӀаккха вай Ӏалашонна, вай дуй хьуна, тойне баьхкина уьш, хӀокхара хӀун эр ду? ХӀун боху шу дегнаш? Дела, Дала хӀара санна меттигаш ма эшайойла вай. Амин. ТӀаккха хӀара керла вовшахкхетта болу доьзал Дала декъала бойла. Амин. Дала ийман чохь беркате доьзалхо войла. Амин. Дела реза хуьлда. ТӀетоха, тӀетоха цхьа ши дош. Официально телевидение цхьа бан интервью луш вац. Вац, вай. Вай мандат дӀагайчалур ю я? Да. Иштта хьелаш ду-кх, даккха дистхиларш ду, забарш ю, вай кхеташ ду вовшах, Дала мукъалахь. Вай Дала мукъалахь чоьхьа девр ду. Чоьхьа довла. Аллаху акбар. Аллаху акбар. ХӀара сагатдеш Мадина са ду, хӀокху тойн да, Доршин нана а ю. ТӀаккха хӀара хӀусамда ю хӀокху ресторана. ТӀаккха сагатдойла ю тахана бераш, бере ду чудерзош. ТӀаккха иштта хьелаш ду-кх Даймахкахь, Дала тӀаьхье беркате йойла. ХӀоранна а тӀедогӀу, хӀоранна а тӀекхочур де. ТӀаккха дуьнен чу даьлла баьрга хоьгу доьде. ТӀаккха хенан гӀе меттахӀутте, иштта дӀадоьду Делан эхарте. ТӀаккха ирсе дойла кхеран дахар, ирсе беркате хуьлда церан. ТӀаккха чоьхьа довла, чоьхьа довла. Дуьло, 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 дуьло. ХӀаъ. Тха хьеший иштта, лерамаш, хьеша лерамаш баккхий бу, хӀун дичи дон, хьаша ву Дала. ТӀаккха чоьхьа довла, чоьхьа довла. Нехь ду Дала мукъалахь хӀинца. Цхьа муьлхха, цхьа дика агӀо, аьтту агӀо хьа а лаций, ваха ховшна вай, аьрру агӀор ца ховш. Вайга. ХӀа, тӀаккха вай Дала мукъалахь, вай рицкъ долчу ваха хевшна, хӀара Сайдбек ваьлла дукха веза бохуш, вуур вай, той дуур ду вай, Дала мукъалахь. Аллаху акбар. Ай, машааллахӀ. ХӀара вай дин дой хьакхечи, дуй хьуна вай нус ца кхечи. Хаза гӀуллакх ду. МашааллахӀ. ТӀаьхьахӀоьттина бере. Ва Ӏалайкум ассалам, марша могуш хилла, дика ма ву. Аха. КӀентий, хаза могуш-маьрша схьакхечина вай? А? Эй, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ. Делан къинхетам бу. Ларлуш хила кегийнаш. Ларло. Аха. Хьадаьхкина шу? АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха Рамзан, хьо ма вена? Дукха вала, чоьхьа довла, Адам, чоьхьа довла, схьадуьло. Аха. Иштта хьелаш ду-кх хӀинца. Дела реза хила, марша догӀийла шу. Марша могуш хила. Дала тӀаьхье беркате йолуш хилийла. Той дуур ду вай Дала мукъалахь. Амин, амин. Вай чохь дистхуьлуш хир ду. Чоьхьа довла, дерриш чоьхьа довла. А? Цхьана шуьйна вахьуш билла хьалабахи. Хьадоьлла иштта, хьадоьлла шу. МашааллахӀ. Сагатдо-кх оха, ладуьйгӀу-кх оха хӀинца. Опална. ХӀакх. Шеко яц, цу тӀехь схьадуьллуш шу, марша догӀийла. беркате дош даийтал, довха дош. Ва алейкум салам. Дика ду, дӀахьур ду вай хӀара де, Дала мукъалахь, хаза иштта вовшах детталуш цхьаьна. Хьажал, схьакхоьхьу даарш шортта той ду, беркате ду хьал дуй хьуна. Шаннаш гой шуна, шаннаш, машалла. Как зовут? Карим. Карим, приветствуем тебя. Как у вас там? Всё живы, здоровы? Хорошо, Сайдбека сейчас найдём. Так, Расул, Сайдбек хьаша вора дона. Аккха, мичахь ву Сайдбек? Где он сейчас сам? Лакица вора, мичахь ву, а? Так, давай, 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 сюда. Брат. Воло чу кхетавел? Карим, да, да, да. Хьажа, чуьйга давай. Хьаьша, хьаьша веана до. Ага. Амин. Амин. Муха даккха, муха Ӏаш ду шу? Боги вай. Дош алал цхьа довха. Дала тӀаьхье беркате йолуш болу хилла. Амин. Амин. ХӀинца хьакхочуш валаш ву. Дала барт цхьаъ бойла. ХӀара гӀора де дӀахьур ду-кх вай, Дала ма къагор ду-кх вай, хӀара къагор ду вай хӀара де. Дела реза хила массарна. Аллахумма салли ала Мухаммад. Вот цхьана баьшна дайн. Низам хаза бу, массо а хӀуманна низам. Хеди, оцу тӀехьа ялаш те. Нуьре совгӀате. Ала дуьйхьа. ДӀахӀитталаш ша дерш. ДӀатолал ша дерш, дӀачӀагӀлол. Машалла, машалла. Кечамаш бу беш. Аккха массо а тайпана иштта хьелаш ду. Воза могуш-маьрша йогӀург хилла хьо, Дала беркат дойла, Дала беркате йойла. Дала дукха даха дойла шу. Аккха иштта вай малхбузне, вай зӀаьнарш цӀа кхаьчча, Дала мукъалахь, вай керла кхаьчча хуьлуш хаза дахарехь дӀагӀур ду-кх вай. Аллаху акбар. Ассаламу алайкум. Делера мерза салам-маршалла шуьга, хьомсара хьеший. Сийдолу нохчий, оьзда мехкарий, яхь йолу нохчий турпал кегий нах, лераме наной, лераме дай. Вай тахана вовшахкхетта кху хазачу исбаьхьчу хӀусамехь, кху хазачу дийнахь Саидов Мухьаммад-Эмин кӀант Сайбека, Мадина доьзалехь, хӀусамехь, кхин цхьа керла беркате дахар доладаларца хӀоттийча исбаьхьчу оьшучу дуьйне. Веза а, сийлахь волчу АллахӀ Дала тахана кхана юккъе деш долу гергарло некъа хьахгамонах лардойла. Амин. Де дене мел ду, долалуш, чӀагӀлуш, бусулба динан Ӏадаташкахь хаздеш, вай тӀекхуьуш долу чкъурана а масал эца хуьлийла хӀинца вайна схьагуш долу хӀара хаза а оьзда сурт. АллахӀ Дала шайн лелош тӀехь аьттонаш сов бохуш, аьтто боцуш кӀелвисанчарна аьтто бан а аьтто хуьлуш, ирсе, беркате дахар хуьлийла кхеран. Хьомсара хьеший, гергара нах, Сайдбека а, Мадина а цӀарах ала луур дара. Шайн гӀуллакхаш кӀел а дитина, кхеран дикане дахкарна Дела а, Делан Элча а реза хуьлийла шуна. Дала меле йоле дуьллийла аша кхуза баьккхина ког. Дала къобал сагӀа дойла. Тахана хӀораммо эр долу хаза дош, дика дош, беркате дош церан хӀусамаш дӀакхачадойла. Тахана СаидовгӀеран доьзале вогӀуш волу керла беркате доьзалхо Альвиев Исхак йоӀ Эмира. Эмира, Йохийра хьо хьайн керлачу хӀусаме, хьайн керлачу доьзале, хьайца и дахьаш ирс тӀе ма гӀерта. Йохийра хьо, Эльмира, хьайн цӀера мотт бихкина, кхеран мотт баста, кхеран мотт бийца, кхеран гӀиллакхаш тӀеэца, кхеран Ӏадаташ дӀакхехьа, ийман, ислам долуш. АллахӀ Дала кхарна хӀун даржош, беркате муьтӀахь доьзалхо войла хьоьга. Лераме хьеший, гергара нах, наной. Тахана нус хьестер, и вай гӀиллакх ду шуна. ТӀейогӀучу ханна ша хьестийтар, ша езийтар цунна шен гӀиллакх ду, оцу гӀиллакхехь са йоккхуьйту вай нус. Лераме марнана Мадина. Оцу нахаца шайн гергарло тасадалар Дала даккхий дойла шун. Дала беркате сахалла дойла шун кхунах. Лулахь, юьртахь, ойлахь наха масал далош дӀахьовсийша, Сайбека, Мадина доьзал ма хаза бертахь бехаш бу уьш. Ма хаза кхуьуш бу-кх церан доьзал бохуш наха масал далош доьзал кхуьуш Мадина. Дала беркате дойла хьайн несана дуьххьара маракхетар, иштта аша шимма кхаллар йолу и мерзалла санна, мерза, хаза, оьзда хуьлийла аша юкъахь буьйцур болу вай нохчийн мотт. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала барт цхьаъ бойла шун. Ткъа хӀинца кхин хьем ца беш, тӀеоьцур ю-кх вай нус. Эмира, ИбрахӀим, Малика, тӀекхача шен марнанна, оццул ша сатийсина шен хьоме нус. Марша догӀийла шу, хьеший. Шаьш долччохь цхьа жима Деле тормош яра. АлхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, хастам бу АллахӀана уггар хьалха вай бусулба хилар, шолгӀа вай нохчий хилар. Вай дино ма-бохху иштта вай нохчийн гӀиллакхаш, Ӏадаташ лардеш, тӀеийци вай нус. ДогӀийла кхеран хӀусамашкахь, доьзалашкахь догӀуш долу хӀора а де, тахана санна иштта хаза гергара нах, могуш-маьрша цхьаьна болуш. Лераме хьеший, нохчийн къам, баккъал бакъдолуш, кхечу къомах болу нах хьега а хьоьгуш, голлера нохчийн къам, ма хаза къам ду-кх шу, ма оьзда къам ду-кх шу, ма хаза ду-кх шу лелар, ма хаза ду-кх шу гӀиллакхаш, ма даго къобалдо-кх шу Ӏадаташ. Иштта вай нохчийн гӀиллакхах цхьа исбаьхьа хаза гӀиллакх ду тӀееанчу нескара доьзалхо луш. Оцу гӀиллакхо гойту, ма хедийла СаидогӀеран тӀаьхьало цӀа-цӀа, дуьне мел деха, ехийла церан тӀаьхьало. Ткъа хӀинца вай тӀееанчу неса Эмире карор ву вай доьзалхо. Мухьаммад цӀе йолуш цхьа бусулба нохчийн къонах. Собар делаш, собар делаш. Хьеший, дӀасахила шу. Вай юкъе дӀасахила шу, аша хила хилча дӀахӀитта шу. Мухьаммад, Дала беркате войла хьо, царна а, хьо волчарна а бакъ волуш, бусулба волуш нохчийн къонах хуьлийла хьоьга. Мадина, берийн ловзарш, берийн деларш ма хедийла шун хӀусамехь. Дала беркате войла шуна, Мухьаммад. Хьалатеша аша. шиъ ялор ю вай цхьана дийнахь. Дала дукха вахойла, Дала беркате йойла. Сих-сих хьала еш, хьала еш, сих. Ши, Алтойн дас, векалвина къобалвина Алтойн вес хӀоттийна ву Мухьаммад-Эмин кӀант Сайд-Хьасан, деваша. ДегӀар дара-кх Сайд-Хьасан, кху тойн юкъе дош олуш, баьхкан хьешан баркалла олуш хьо вистхилчахь, кхидӀа хӀара той дӀадахьахь, суна бакъволахь, аса той дӀа а долур ду. Ассаламу Ӏалайкум. Дош хьоьга. Амин. Дела реза хила хьуна, Сайд-Хьасан, Дала къобал сагӀа дойла хьан хаза дош, дика дош, беркате дош сайн хӀусамашка дӀакхачадойла. Сайд-Хьасан, кхин цхьа хаттар хир дара сан. Вай нохчийн той тодеш, хаздеш, лаккхара чӀекъар тӀе доккхуш дерг оьзда нохчийн хелхар ду, вай хелхаро кхин а марздеш ду вай той. ХӀокху тойн хазалла хелхар бан дӀаболо бакъо ло яьккхина ша. Дела реза хила хьуна, Сайд-Хьасан, хьан пурбанца цхьаьна вай хелхар бан дӀаболо. Дела реза хила, баркалла бакъо. Таханлера хелхар бан дӀаболо, дуьххьарлера хелхар ИбрахӀим, цуьнца цхьаьна цхьаъ бен йоцу марйиша Малика, и ши хелха а долуш, цул тӀаьхьа бисан рогӀинаш хелха а болуш дӀахьо ду-кх вай хӀара той. Хелхар хьан Дала сий дойла, Дела реза хила хьуна. Рамзанига хелхар илли дӀа а волуьйтуш дӀахьо ду-кх вай хӀара той. ИбрахӀим. ХӀун боху вай дегнаш, хӀун боху? ХӀун боху вай дегнаш? Хьан аьтто болчу ас вац. Баккхайна долу лакхо бу, моьттуш ву, дӀога, дӀо герга. Аха, бо лакха бу. Хьашвала ву ас шуна. Кхин цхьаъ войца. Маршалла хила, могуш хила. Похоже, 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 похоже. ХӀинца хьавеанарг хьавеана ваьлла. ТӀаккха той деанарг той деана ваьлла. Нус цӀахь ю. ТӀаккха балха тӀехь, некъа тӀехь ду. Иштта хьелаш ду дуй хьуна. Хьашарш де, дамаш, хьашарш де. Жабраил вогӀуш ду. ТӀаккха шича хӀумаш вогӀийла. ТӀаккха Дала дукха баха бойла вай доьзалш. Дала тӀаьхьенаш беркате йойла хьа. Шича хӀун ду кхин? ХӀун эр ду, хӀун баха вай дегнаш, хӀун боху? ТӀаккха чу доьлху вай хӀинца. А, хьадуьллу, чу хьадуьллу, чу хьадуьллу, хьа? Чу хьадуьллу, чу долху вай, а? Хьадуьллу, хьадуьллу, хьадуьллу. А? Вперёд, вперёд. Давай. Хьалду. Дула, дула, дула. ДӀаволу, дӀаволу, сеца ма сеца, йохуш, дӀаволу. Так, шен тайнарг дӀалацал цхьа стол. Хьажал, Жабраил, оцу стол тӀе ховшаш, эс тӀе ховшаш. ХӀаъ, охьаховша эцци. ТӀе вогӀу, тӀе вогӀу тӀаккха. Аха. Хуш. Хьо тӀе охьаховша, охьаховша. Хайне жимса. садоӀу сахь миноташ ю. ТӀаккха хелхар а дерзийна, хӀинца иштта хаза ловзарг дара, тхайн сурт доккху, тхайн дагадовла, бӀаьрахьош тхо. Хьелаш иштта ду, Дала мукъалахь, кхидӀа а хьур ду гӀорта вай. Хаза Ӏийр ду вай, Дала мукъалахь. ЛадугӀуш хила. Ӏаламаташ Ӏалам ду, хӀара дуьйна Ӏаламате хаза. Молодым счастье будет. Баркалла, баркалла. Но хотел потанцевать, но не получилось. Ещё не поздно. Не поздно. Как раз музыка уже приостановилась. Новые звёзды будем зажигать сейчас. Продолжение следует, как говорится. Серьёзно, да. Аллаху акбар. Наши дедушки такую музыку танцевали. Барабаны хлопали, всё. Да, да. Как там жизнь в солнечном Дагестане? Всё замечательно. Замечательно. Живы, здоровы? Да, всё. Алхамдулиллах, алхамдулиллах. Хорошо. Иштта хьелаш ду Даймахка. ХӀара Сайдбек хьо лоьхуш бу хӀара нах, са ма гаттайта хьайн жимма муккхахь. Хьажал, тӀе боху хьеший, тӀе лоцу хьеший. Амин. ХӀун до вай? Алаз ма гӀо цхьа ши дош. Амин, амин. Аллаху акбар. Аха. Ассаламу алайкум. Хьо марша вогӀийла. Вай тойнехь ду Дала мукъалахь хӀинца. Алал цхьа ши дош иштта хаза. Дела реза хила, Дела реза хила, Дела реза хила. Дика ду, дика ду. Алал, вистхилал, гайтал хьайн дегӀ. ДоӀа ма де, хӀокху деш дац иза. Вай кхузахь дош эр ду довха. Амин. Бовзайтал хьайна. КӀентий, марша догӀийла шу дерриш. Хаза гергарло ду, дукха жимчохь тасаделла дӀахьуш. ХӀинца вай тойнехь ду-кх. ХӀун деана аша дика совгӀат хьаала? Дош ала, дика совгӀат хьаала. Дика совгӀат. Дош хьаала. Дала декъала йойла, Дала тӀаьхье беркате йойла, хилийла, ирсе дахар хилийла. СаӀид вевзаш кӀант, ца вевзаш бан де. СаӀида тера вала кӀант дика дара ву. Дела реза хила, хьан цӀе муха яра? Сан цӀе Руслан. Руслан. Дела реза хила, аша шимма олий дош? Тоам бу. Дика ду, тоам бу делахь. ГӀора де дӀахьур ду вай Дала мукъалахь. Аллаху акбар. Чоь долу, чоь долу, кӀентий. Маршалла хила. ХӀун боху хьан дего? ХӀун эр ду вай кегийчарга, хӀун эр ду? Дала баркалла бойла, Дала декъала бойла. Ирсе дахар хилийла. Амин. Хьан да муха вара? Алхьамдулиллах, и вахана ву. Вуй? Ставрополе ву. Дала ло аьтто бойла цунна. Амин. Чоь даккхал а, де, со хьуна тӀаьхьа ву. Хьуна тӀаьхьа ву, ха, со йоккхуш ву. Тховла, тховла. Тховла, тховла. Иштта тховла. Иштта тховла. Иштта тховла. Дистхуьлуш лаьтта. Дистхуьлуш лаьтта, шу лаьтта? Правильно. ДӀасахьош хӀума делаш. Вайна нус карор яцара те? БӀаьрг тухуш. И баккха ас хьош хӀума дан деза. Адам долччохь бен ма ца хуьлу адам. Аха. Ӏаш дуй вай? А, тӀаккха муха ду той? Вай реза дуй, дегнаш реза дуй вай? ТӀаккха гӀоза могуш-маьрша бехийла. Вай нус цӀахь ю, вай чу доьрзур ду, цӀа доьрзур ду, Дала мукъалахь ду. Хаза иштта хьалагӀур ду вай, лахьделла шадерш. Мегар ду, Дала мукъалахь, мегар ду. Иштта хьелаш ду Даймахкахь. А, дагмар. Хьайола, хьайола, хьайола. Маршалла хилла. ХӀун боху вай дегнаш? Шу къайладевлларах, шу къайладевлла ду бохург бакъ дац. ТӀаккха дукха вахийла, марша вогӀийла, Бадрудин. Оцу тойнехь ма вац хьо. Хьо ладугӀуш ву арахь. Кегийчу вон ца лелойтуш, тӀоналла деш, Ӏалаш беш. Дика само ю ахь йийриг дуьйгӀна. Алал дош, алал, Бадруди, ахьа алал эзар алах, шу дерриш дистхилча. ТӀаккха ахьа алал дуьйгӀна. Дистхила цхьа. Вай вешин дог хьош ма ду вай. Алам элира, кхин тӀе тоха хӀума дуй те аьлла иштта. Вай хьалха меца дара хӀинца дуза а дуьза, той даьнна гуттар бӀаьргаш сел бевлла вай хьагарехь. Алам волу цо. Амин. И дукха, дух баьхча и дукха вай боху дерг. Амин. Дела реза хуьлда вайна. ТӀаккха. Амин. Амин. Да, Дала мукъалахь. Цхьа гӀора мур дӀахьур бу вай дахаре. ЛадуьйгӀур ду вай, кегийчу тӀехь Ӏуналла дийр ду вай, Дала мукъалахь. Бадрудди, ахьа хӀун боху? Кхин тӀе тоха хӀума дац, Дала декъал бойла аьлла, цхьана сахьтехь къамел де. А? Дика ду, шайн дистхила шу юкъара ма дехи. Цхьа хаза дистхуьлуш дара шу дуй хьуна. Бакар, ма гатде хьайн ненан са. ТӀаккха хьо лоьхуш лела хӀара, ерриг а мел боккха тхов бу хьуна, йоккха керт ков ю хӀара. ТӀаккха нана ма ю хӀара, нана, хьуна хьо воккха хетар, хьо хӀинца бере ду, бер дуй? Жим ма вара хӀинца. ХӀокхунна ша воккха хӀума моьтту дуй хьуна. ХӀаъ, хьава. ТӀаккха хӀун боху, Абубакар, Бакар, алал ахьа, хӀу? Дала декъал бойла, Дала барт цхьаъ. Амин, амин. Хьо шичина Дала муьтӀахь доьзалхо йойла. Амин, амин. Дела реза хуьлийла вайн массарна. Со хилла ист. ТӀаккха вай хилла дист. Делахь ду. Всё. А? Дика ду делахь, дика ду. Аллаху акбар, иштта хаза тойне Ӏаш ду. Хаза дистхиларш ду, дийцарш ду, шортта тхан. ТӀаккха мотор дацахь, ма хетта. Дика, хьалхара дакъа, шолгӀа дакъа. ХӀинца тхай дистхилча вовшах ирс оьцуш Ӏийр ду, Дала мукъ лахь. Хьалде могуш паргӀат. Дистхилал шу иштта. Муха ду гӀуллакхаш? А? Алал, алал, безаме дош алал. ДовгӀа безаме дош алал цхьаъ. Амин. Дукха вахийла, Дела реза хилла хьуна. Хьалаш иштта ду, хьелаш Даймахкахь. Аха. ТӀаккха даьржина ду гӀуллакх, делахь а дуй хьуна, хӀинца дуй хьуна. Ас доьлуш, дагадоьлуш. Ши дуй хьуна эфирехь ву. Амин. ТӀаккха далийна лаьтташ хаза маьлхан зӀаьнара нускал ду. ТӀаккха вай дегнаш баккха, бахе Дала декъал бойла. ТӀаккха хьуна а хьийзар ма ду вай, дуй цхьана дийнахь. Цхьа де дуй дӀадиллина вайша. Ду Дала мукъ лахь, гӀоза кхиийла хьо, дукха вахийла хьо, Дала аьтто бойла. Машаллах. Хеде уьш берриш вистхилийтира-кх вай. Хьо йистхилал, дош алал вайна. Амин. Сайдбек Мадина хеш ду-кх вай ду. Массара а оха а боху, Дала декъал бойла хьан доьзалш. Дала тӀаьхье беркате йолуш хила. Дика ду делахь. Дистхилча латта шайна. Сестры. Машаллах! Эй! Ох, ох, ох! Хорош! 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 догӀа йогӀучу заман чохь Дала иштта диканехь цхьаьна деттийла. ТӀаккха хӀинца хӀара де а кхача а дийна, маьркӀажа бода а бена, хӀинца буьйса а ю. ТӀаккха гӀортай кхачай, тӀаккха вай ризкъа цӀа доьрзу, хӀорш цӀа боьрзур бу. ТӀаккха Дала мукъалахь дуьненан дахарехь керла кхерчахь дӀа Ӏийр ду. ТӀаьхьенаш Дала беркате йойла, догӀа йогӀу заманахь диканехь Дала вовшахтеттийла. Массеран а Ӏодика йойла. Махкахой, мехкарий, доттагӀий, накъостий, вежарий, марша Ӏойла. Иштта хьелаш ду. ТӀаккха вай Ӏодика йира, хӀара гӀап дӀакъовлур ду. Вай ризкъанаш цӀа доьрзур ду, вай Соьлжа-ГӀалахь ду. ТӀаккха дешне Веданара кӀоштара охьадаьхкина а ду. Иштта дона ярташка маьӀ хьаладаха дезаш ду, буьрсарш Соьлжа-ГӀалахь а буьсуш. ТӀаккха ладогӀарна, дика дош аларна, яздарна шуна массарна а баркалла. Аллаху акбар, ва лиллахил хьамд.